Mwancho mwarigereria Ogetembe TV na gokwandire na ndando osi asore nugo saba kwanenga kwa nyara koba ko gutwara ritukorigia rie Jumapili ritukoria kabere asomotienyiga ogatatu mwaka w'ekiri bubere 2025 na manganya ariko baga konekiwa kurwase chinsemo hase mambiga yaringe ntamba sabari kibaito bamangana baenekire unango yasangire bare eneke unango chikoya nyorore asenchire ngiango wakirambu ya mona sogo sanga na intwase MSA yekionga chinsa ibera senchira yobo ikiranu obotuko bwale robonsi bali bagotobwatira kuri sensemo yemitandao Facebook Getembe TV ensemera ya YouTube na Getembe TV na website yetu www.getembetv.co.ke nchenkuru kwa Clinton Ndigi una Mutambe Wilson Makori kuri sensemo yomono bwimanyerero kuri magaye kamera notonere Wilfred Matundra na boygo Havila Kariri kuri studio ya kabero mo director no gochekwane kya buno butuko boyga ukomanya tore wetera senchirengi ya wetera mariogi amo nichibicha mwancho murigeria ritukoneria Jumapili na kiroma etekere ritukoria Jumapili botambe ochakera chinsa ibere nenusu umuroberio bwege ikaro no ogocha ase embeo habarari bago ikaransanse basanga na kone kya bunango kumanya bare aya enekiwe ase eiki engima ya ero mwancho murigeria eiki ya twara mange hanemono ase ritukeriga turache ko batogo sanga nere Denis Orioki HSC Harono Toto Nyengiri na boygo Sama Miyenda ase umuroberio bwege ikaro ende tonyara ko batoko rigeria ase eiki nararia ya aenekiwa namono kurwa sorgongoriga rwa agusi ase tokumurikera eiki go mwancho yoko ngusarno gotindi kwa bere go kwenekiwa ase county area ya Nyamira hanemona ase bunge ya county area ase kwikira boniga ebikaro mwanjo murekero kwandire county ya Nyamira seboniga nigo ebunge eria emanyire korengana nerichiko naboigerie gutoka samagacho amanyire korengana nerichiko ase bunge yokoragwa muno speaker omuya Thaddeus Nyabaro negatia ba MC banda bako mokoboko naboigo ntubwate bunge yende yanyariko ba gekweroka bunge mashinani yokoragwa no speaker omukuru we bunge ye county nyatko baga kurusiwa bisu mushimwa Enokokero ase gatia ba MC bari bachodire andake ase bikare bitangani byo mwako yiga banyatko babako kia eikiga yaerete ase aba MCA 15 na babere banyarteko babago ikirana ase ebikarebyo na speaker umukuru we bunge ye county ya Nyamira Mheshimiwa Enokokera agotebanga nigo ebikarebyo bya bunge mashinani bya etitigwe korengana nerichiko ase ebunge eria nyartokoba egekurworo ase serikali eri yaeta nebo niga otaba emerebo yonsi bago ikirania nigo erekorengana nerichuka ase ebikarebyo bitangani baomerana ta service yo MCA we ward area ya Magwago Mheshimiwa Abel Musomo ncho muriga nto chigosoa aso imetonyara koba togo sangana komanya ne ebikarebyo bya bunge mashinani na kirogo kwandra ebikaro ebiri binyene bya bunge enene kirobago emerobyo yabo ase chinga kechimo wochia sumwana ninkiaiga erogeti na boigo bokoreri achiko babugo ikirana so kubwaterana ne okubwaterana ne serikali county ya Nyamira na boigo kwenekia amagendro no bokoryo bya mbochi goikirana gotoskare togoika ase ensemeyo ntochikonya kabwa togo kumanya kono mwancho murgeria tigatora soa ase kionga chinsebira senchira yobo ikirano turamanya na ria ya aenekiwe aseboni. Karibu sana mwancho murigeria naende bono amangana amayase mese kionga chinsa ivire obotkoboga nigo togochaka no roboti rwa magendro kurwa se bunge ya Kitutu chache no thase county ya Kisii ase para heyo ekobekwa elami hegendrete kwagachwa kurwa sense miria ya ititi kurwa marani ititi kuikanya koe ase emirobiri hegendrete koe neko kuikira boniga nigo egatia bamenyi ase nsemo epari yo kwagachwa banyareko babago esoke na korokyo gotogoko kwabo enchiro mo contract yo kwagache pare yo akwenekia
chikoenekia okurema gweparo yasebona atebire nigegatie chinsemo chinde chikonderwa haserira bari gukunwa mono kubwa chinsemo chinde Murikito Daniel Ontiri na koretaro yabene gwikase chinsemo echo osanga negatia bamenyi abo abono twarigania robot regase enchira yoboikirano ase amagendero yokorosigwa na kubekwelami ase para ya kurwa marane goikanyakoe goetira ititi ase bunge ya Kitutu Church North Meye County ya Kisii ayo hagokerwa na bange echingaki haikirene tarro ensemo ya wamenyi kurwa ititi ase ward ya marani abarenge no burobo nene ngo besokia na kwemurunganiria inchira borosia wepare yo bokoreka nakorengana na barabo enseme monigo ekunirirwa chingaki chokogaregwa wepara ase bakagerete buna ekegendrete n'umucheso bogasusu no gancho egati ya baria babwate na baria batabwati abataka bagendrete kuniririrwa abanjiniya bagotenete para gabagochija bagende side ya mutoko beka chivutie omunjiniyo ko beka chivuti chikorengana Ichiarengananira abatajiri basukiye bite babekera ngao kera babekera ngao abanjini bali bachija mambi ke bakorema baswa chisuba baisa jaso emejime ke basoire mejimbe bayi kugentoke ke babeko muguko basinyikoreme para boronge ke babijaga korema bale mabukengeka batigasigete batumatuma oinoro mujandole gaiga emegonde nde bagotagoria abantu eyende bali gotagora asengenjo yechibesa kere para yansete yaikera ase ekogenda chikombo enjera ya moyo kuorkinga abantu barekero kende basikirwe barabumugondo botatakiri kolemo n'abantu bande bintu byabo mbisarira injera nakitoko besanyaniramo 20 piko ramekanga into twanje te pareremwe nturigo teneni para utayeta magenderero ngeko era sande pare kwanda yalingwa asande yali muiku karo kanege ntongere ya etete gati abantu bagakunigwa batagete kweba kurwa se side y'abantu abunga teremo wabaire toko batebinga ya tolemere para bune ko bekire chibuti bangire mpata tiko korabo rero twatebanga ya igento to kore tobo morembe na kiarole kane chibuti chinguswe pare torole ase ja begetu ere mwe chakirwaro bakania abateneri be pariga inse yoborai bumubunge wensemiga umusiki Jafeth Mukaya kundi gutukwa elio koleta obwegenu ase mirimo eyegendrete ase kirenga yokobekelami wetani kilomita 50 mo nanye ase Kitutu Church North para ere yo muntu onde bwensi teri yane go chakoba mete yane ya tokore tune yane ya hare injira ajieta asara lakini bonde se para sabantu bande babegete bintu byabo para bumbari kutaka bikunu one ngento ngotebaniki tie serikali egaya na mangana tokonywe onyoro yo omuntu ore para onye kimbegete bintu byane para esaidi ya mate ose esaidi ya ruguru asomokito bwikira ensemo yabo nigo twatumira nabamenya baiga batigara bare no gosemeria buno bunire baiga bukagire mbuche koera nkurubutherega sene kyagatembe kurega se county ya Kisii litrane nguruko Daniel Ontiri Mimano Murikito Daniel Ontiri noroboti rwasenchira yoboikira n'umwancu murigari atogos kabosyo ekiombe kyaba kori emirema se sector ya matatu urwase county isi nigoritukoria rero kyarigania igikaro yoko barentamo abarundia kigari cyo cya matatu nabego chikonducta bunenchire moyo gochya kubeka ebirengo byobose kubeka emirobera chiko kinya ebirengo byobakoreri bwabo kero bari gitego ikirania aya arama ya ase sector yo yabo kwakoragwa hamwe n'abatendri babo kurwase kyombe kya se county ya Kisii nigo bogo barigania abagani kurwase ABC ya bene na se county ya Nairobi abo baikirana nakubwato ko bosemia se abarundia nabego chikonducta basabiro kubeka emiroberio irachiko ne kyabune sector yonko gendera se enchire ngena gwikirane bosombi borobya andamono chinga kichiga abanda barenka sumutumo koiga umwenge bweru sana bakora barache koranira chisemi cyabanyar ko babune sector yo nechiko bakonya barko baiga kogandira ya senchire rengia muri kito brand yakundi no arenga se chinsemecho robot ro ya senchire gwikirano ai inse ye kiombe kya matatu Workers Union bakoragu no muri kyobo omonene Morris Oduor nigo bara ige Carolit kolia lero ligosemia abagendye kigali amone chikonductor ime county ya Kisii obu yabo kwelikia ase union eyo ege ikaro ekyoge ikeranwa n'umunyakerogo bw'abakora emirimo ba matatu ta yobosombi nigo batebona nigo barachi kubwoterana n'abarundi be kigali nabo igo abakondakta Kenya engima leko ene kyabuna nkobwaterana bale leko kinia sector eyo nigo boigo babuli abagendye kigali nabo igo chikondakta Kenya engima kwene kyabuna nkonya bale chi insurance
Gendo twakwanera abantu bapara aba drivers basaba conductor igo twebire asesema ya insurance lakini bane mikakati twabekire nali gusaba aba drivers baitonga igakobe ensemo ari tigagwashumu aseri shirika bune riri nene rimanyekaine Kenya ngima na isiko ya Kenya insurance totagetenga mo driver nayo twari insurance yao nayo baru imeyega yo kogenda usikorere insurance ange chance mo driver tayo ase insurance ige mikakati twabekire twatebire totagete aba drivers naye otoka yo mobo asaba ndoria bakona ja insurance nambende twakwanire nga nakitoje gokorro mukutano manene bono gakara abantu Kenya ngima no cha gokorro gaiga busi ase ensemo yae Jared Mochere uyole muliki ase union eyo ase county ya Kisii Waigo nigo agokera oikirana kwa bara yabo ase county ya Kisii abose abuli abagendi abonsi bekigali ime county ya Kisii osoa ase ekiombekyo elioke bakonye ase amatuko alebosio wana nkwera neringa abarayi baito bakuru Nairobi mo especially secretary general yotana goikaga ikire bituko lya lero babe no mogoko nga naendinga Gusii yeito tubwata barayi buna bone chairman ya national igakuru ese obole mubwito bwa Gusii ari no bansire litangani kabisa gwanso mukutano oyo isaba gaba kubwa be union wansire mukutano nga Gusii nerere the most improved county asoko steerhead union ko enda mutwe ase ensemo yae Maurice Oduor nigo abolia chintere bakobo maiso anene mono lituko lyankyo ekero barachie koirania aborokigwa ase chiskuru ao maiga yerusa enke koera nabo twarige twase mukutano yego kucha ensemo ya Gusii nduto kweremelinga mbuya mono ase nyingo batokalipisha buya ari miji yonse okugenda gwakalipisha buya lakini ene batwarigani buya twagamba yarenga mange nabo tuomerana angachi county 7 kuru Kirinyaga, Kiambu, Nairobi, Nyandarua, kuru Gusii, kuru Machakos. In fact twa soma nibi amangana manene igoro ye union. Bono ntinaringe koreto mutisha ukiase abasubati ababake. Igakuganya guikaranza korenderwa. Boniga lazima ujitahidi oligi mogaka gako oligi naye ngoligiore abana baitu bagenderere. Maana ambao tumekuja kujadiliana hapa kubwa kwa itakuwa ni ushirikiano kati ya county, viongozi wa county, chama cha kutetea maslahi ya wafanyakazi wa matatu pamoja na ofisi kuu ambayo county hii ni branch ya Kisii ndio iliyoitoa kuweka mamlakani mnamo mwaka 2022. Kwa hivyo mambo mengi ambayo tumejadiliana kuhusu mambo ya usalama barabarani, county, viongozi wa county wameelezea mikakati ambao wameweka hasa kuhusu mambo ya ushirikiano na serikali ya county na kuhakikisha kwamba usalama barabarani unapewa kipaumbele, na vile pia kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu ambao mara nyingi wanatumia matatu kusafiri kutoka nyumbani kuelekea mashuleni na kutoka shuleni kuelekea nyumbani wamesafirishwa kwa njia sawa na kuhakikisha kwamba wanafika kwa njia sawa pia katika ushirikiano. Ginko ripoteli egetaseni kiagetembe korwa ase county ya Kisii. Elia Tariane Brian Nyakundi. Biamono Brian Nyakundi na robotiro senchira yoboikirano togoskabosyo mwanchumo rigereria umwana siasa Wycliffe Otiende niganyara kubaga korwa okoboria gochiasa baraibonsi bari bachodere kwenekya unango ikirani baro bokore diborobuya naboigo amagendro naboigo koriye goikirane chira kiri baba dierete abana inchi bari baba chodete nigarenge ko yakwana iga kiraikirana somo igabo kwenekya ugosangereria kogokonya amagacho ye kanisa ya Church of God Nyamagesa hiyo kutoka sewodi ya Kyamukama ebunge nyari bari masaba ase county ya Kisii unagotumanya umurikito Gabriel Nyakundi. Siasa Wycliffe Otiende nigo aganiria barayi anene mono bari barasabise gukora amagendero eriyo gukonya abana inchi kaukwana chingaki cyo gucangire kanisa ya Nyamagesa Church of God nigo aganiria barayi kuika ange abana inchi eriyo kubenekeria amagenderero babe abarayi baito bagusii bakorera abana inchi emirimo abangina barosire nyendiri abarayi baito bagusii chorete bagocha asibuna gaiga tange nyombe yo monene yaerire abarayi bari twachorete muika abantu bari babachorete ange
erinde mokore egasi ekero togochi goika omwaka bwa 2027 abaraiya bakera mogocha goteya abananchi ng'a naende motaete moirana ase egasi chiebunge ntorigererie ng'a ngasi mwakoreire abang'ina abachandegete kaiga ase baigo asegetire abasae anene mono bari batabwati ebibande kwenekia banyorire erioko chigochora abarai bari baraganie ode chisukuru mwanje babwate ebibande ase eng'encho buna omogusi ntote tokwane ng'a neyemo naende gochi motuga ntobwate esegi ya omogusi erinde tobwatera namo tosuguma omogusi motu ntobwate omwana oito okoroku Fredi Okengo Matiang'i nere ngoteya abanto baminto momosabere nere buna akoebanga gocha nere tiga Nyasaye amokonye ase akara aria America buna agocha ase baigo abakristo korwa ase kanisa eyo bagokera obokonyi bw'omweshimiwa Wycliffe Otiende oboko bakonye ekanisa okuna kukware kobo gusaba gwaitu gocha ase ekanisa ngambia mono naende mbia mono ase eng'encho ogosangana intwe naende egasi twakorire nengiya ya Nyasaye egere tomwagachire enyomba ndo motende oyo onyore ribaga riogoika ntware kumuganeria amaya Nyasaye gakomokonya 2027 naende agenere gokunyora ekanisa mbarenga banchire bia mono Nyasaye timosabera naende ngakiende okonyora akonya abang'ina aba ebiabuso enyomba ekona koba ebuse banyebeke ebebuya Kingo reporter geteseni wanchite kianda gikomike gitembe korwa ase kanisa Nyamagesa Church of God yugutoka ase wodi ya Kiamokama ibungenya ribari Masabe County ya Kisii Ninche Nyakonde Gabriela mwanasiasa Wycliffe Biamono Gabriel Nyakundi no roboti rwa senchira yoboikerano mwancho murigari atogosuka bosio so roboti rwekerero kyobokonyi musubati oyo masirita Winfrida Kimunto kurwa ase kenyero Kenya mecho ya kabere ward ya Nyakoe bunge ya Kitutu Chache South ase county ya Kisii anyara kubakago esokya na kuruko bolia gocha saba samari bali bonsi babwato kogani okuya kone kibunanko muikabarange komokonya anyara kubaga koronyora chibesa ekyokumurwareria omwana oya anyara kubaka gotwara umuchando bwa maiso ase kakimya ketano nomo ya etire asebona esokire na gotebanigo agana cyo bokonyo bubu kwane kebuna omwana oya nkwira nerare obogima bwaye bwa botambe irinanyara kubaga kwegenderia senchirerengia Jesa malita ngor kumagire tige muntu amaga akor kuweno bwanega ganya Nyasaye mwana uyu gano muchokoro n'urwarete mamu mwabaka genda nere sobo amurwa mwabo kamazeli agacha bono mumuro yone tajite nera so mesukuru agachikoro n'umwana urwarira maisa nera agatama kagenda kamutiga ga bono mwana uyu arwarete angina tari gucyande na atemire nkoenda chwakari pondeka na moretera nareta kende na mooria bono gakina chire gotema bana baba subati ninje mbwate nkosomi enje bona achire kurigirira magana mutu timbwati bono gaki abanja abaraibaita abakena abanene mutari kwanja gaki mutororera amabera gaki umwana ono makogwe nitakoende skuru ochokobo umunyagitari umambia ochokobo mwalimu umambia bono gaki no botokumutiga nera achandike iga bono Marieta nango kunfida maramba aya musota ngancho na stasa mochio wogoro wako na kuru kwatini mechande anembwate no mwana orwareta maiso orwarete no na moibolete che na nyorete karwarete mwana agieta magoko gwetera mwana uitari korora akachaka kuna liko arwarete baka magoko agiete bono ngina tabwati kende tarwati magana mutwe na ikarasta no mwana akolinda ezi nkotema sengo nyara geli na nyora na mwonye timbwati na bakorara igo tabwati no nyengenta akorarira tabwati no nyuru kumakoria bono na bachandikete gabugaki abarai mwari gwanja gaki motororera mabira abakena abanene gaki motokonye gaki simoko nyara nentu gaki mwana otomokonye tari kende gaki tugusaba mabira korwa asimuri timbwati kende nkoni nyumba kende gyonspi na ne ngokoro na kende gyonspi ngorara inse timbwati mattress timbwati ketanda aboncha andekete nako gendera gokine nganyora arwarte rio kariyo kagendete kunya ko ukora rio kariyo katari kora na sanga mwire nyagitari anjo ngatumwa western achikorwari inje twagenda rwari ona na tabire mwanja gonkonya onde bwensi omurayo onde bwensi oyo ndoje korwa sande oche korwa ndoze abo moko ni monkonya namba ya nere 0794 39 56 03 0794 39 56 03
Manchumo rigereria tugoska bosio bono wikase county ya Nairobi nigo ritko riarero muraibwense ya Kenya Moscow ya Mruto anyara ko baga komochia serikali ye county ya Nairobi anemono asokongusano gotindo ko kwabero ko kwene kwa samatuka bwango ga egati ya serikali ye county yo abega babwata ne bekyombekeri ye chinguru chumo robwestima ya Kenya Power and Lighting Company KPLC okwana ase umoyiga bwe kanisa nekiwa ase kanisa ya Jesus Winners Ministry ritko riarero muraibwense nigatebire imirimo nerebwente kubekwa na boigo emeroberio yokoenekia kugayana imechando uneiga chinga kecho nigo boiganya ko bakago kwandra umuroberio buko bwato ko bokonyi bobo bwene kuru serikali Social Health Authority uyorumuya unyare ko bako kugutwara imechanda samatuko abwango iga nyare ko baga kuboria abana inchi kogendra kwerikia abega serikali yaye gendrete koenekia gosonsora imechando eri gendrete kubwatirania umuroberio yo umugima bunago tumanyumuri kito Catherine kwamboka Asentunde ntangani kegima nigo muraibwense ya Kenya omuske Daktari William Samoei Ruto akwaneire okongusana na okukwabere ko kwena kiwa igati ya serikali ya kaunti ya Nairobi amone kampani ya stima e kampani ya Kenya Power. Nairobi nilisema ndio capital city ya Kenya. Haiwezi kuwa mahali pachafu. We must give the true face of Kenya using Nairobi, and therefore we are going to work with the leaders of Nairobi, from the governor, the members of parliament, MCAs, together to make sure that Nairobi becomes the true face of the Republic of Kenya. Kaukwana ase kanisa ya Jesus Winners Ministry ensemo ya Roysambu e kaunti ya Nairobi nigo omoske Ruto amochire mu governor we kaunti ya Nairobi omoske Sakaja ase kitambukiro ekyo na boigo komotonya ase kitambukiro kyaye kyogosaba abamenyi be kaunti ya Nairobi amabera. Juzi walifanya makosa. Nikampigia huyu gavana simu, nikapigia wale wengine masimu, nikamwambia sikizeni, haya mambo mtakoma. Na nashukuru gavana aliomba msamaha kwa sababu ilitokea makosa, na it takes a courageous, strong leader to say I'm sorry. Asensemo ya nigo mo governor Sakaja aine kebuna amangana yo nigo agayanire na boigo osaba abantu be county ya Nairobi amabera na goteba ingana bunerio tirigo chikwena kiwa ase e county hiyo. Unajua watu wangu wanakuanga watu wazuri, hawananga maneno. Ni vile tu unajua wiki iliyopita walifanya makosa mahali, si mnajua? Si mliona ile makosa walifanya? Na hiyo sio njia ambayo sisi tunakubaliana nayo. They did a big mistake. Mimi naomba msamaha kwa niaba yao, mambo kama hayo haitarudia tena. Chinga kechicho nigo mo governor Sakaja asaba Kenya kogendra kweri kense morobirosha bunenchire yamo yokonyora obokonyi anene mono chinga kichiri bakwenda chinyagitari. Mimi nawaomba Social Health Assurance SHA, mujiandikishe kwa SHA, itatusaidia kupatia huduma zaidi. Kwa kila mtu ambaye atajiandikisha kwa hospitali aseme ni hii, kama county napata pesa, whether utakuja ama utakuja ile insurance, ili wale ambao hawajiwezi kabisa wataweza kusaidika. Ngane yo nigo yasegetwa no muraibwense omoske Daktari William Samoei Ruto yote babuna nigo moroberio universal health coverage orache guikirana nainde okoremere mobunega neire nonyako kunyagwetira amakongo ayari amanki. Lakini nimesema ya kwamba kila Mkenya sasa awe na kazi asiwe na kazi, awe na uwezo asiwe na uwezo, atakuwa na bima ya afya, na wale ambao hawana uwezo wa kulipa, serikali ya Kenya itakulipia, sababu it is the biggest program tuko nayo kwa taifa la Kenya. Pengine itachukua muda ishike laini, lakini believe you me, it is going to work. Muripoti Regetembe, Njeriane Catherine Kwamboka. Ndiamano Catherine Kwamboka no roboti rwa senchira yobo ikirano mwancho murigeria togosuka bosio totigarita sengana ya siasa niko bone kiama ya Jubilee Kenya ko bage kubeka emerobero yogo chia kwene kya unange chigwikirania obochori ase chinsemo cha mashinani obore bwekene no bobasyoku bakorogwamo no muri kyomo no kiamekyo mu skejere maya kioni kokwana se county ya Kajiado niko bona atebire kiamekyo nigasobo mo gyanchiranire kumubwatokera etiketi yogo chia koriya oborai bwense wetrase kiamekyo mheshimiwa Fred Matiang'i asibono batebire korengana na barabo na kubwatikana n'ikinkwana cy'umurayibwe kyamekyo umurayibwe nsomo koro mheshimiwa Uhuru Kenyatta nige kyamagya Jubilee kirache ko mwaka boko mheshimiwa Fred Matiang'i asa chikura kinene cyo mwaka bwe kiri bubere
na 25. Mpaka leo nasikia mwingine pale anasema hakulipwa. We didn't even have agents. That nonsense we are not going to allow it again. Not in Jubilee. Mtu aende akajipange huko na hiyo maneno. We can't allow. Tunaambiwa kuna zoning. Sisi tunakuwa Uhuru is an honest man. Kama itakuwa namna hiyo, Matiang'i ametoka na 32%. Na Tepea naye ametoka na gapi? Na hata kwa Ruto, Matiang'i atang'oa. Kwa sababu si kusema ati kwa sababu ametoka kwa Kipsis wote wako kwa Ruto, hapana. Wao pia wanataka kiongozi ambaye atatutoa kwa hii shida. Si Uhuru ndiye party leader na mimi sasa ni deputy party leader. Kwa hivyo nikiwaambia I am telling you with authority ya kwamba we'll have free and fair nomination. Hii kiti ya presidential candidate ambaye ya Jubilee atadeliver. Matiang'i atadeliver. Maana Matiang'i yani ni national figure. It is a national figure. Kwa hivyo tukishikilia huyu Matiang'i kwa kweli atadeliver. Na tutakapokuwa na presidential candidate kwa kweli chama ya Jubilee itakuwa imeinuka. Tuska bose mwanchomo rigereria omurai wiki amagia ODM Raila Odinga nere niganyariko na kuruko bodia gochia serikali koene kia buna nkubekire mirobirio yokoene kia bonsi bali banyatwa bakubwatira nigwase okurobekana okukoene getuwe mwako eta sense ya Kenya nemono abasae ase kiombekeri ya genzi banyariko babanyorre oboene bwabo wikira boniga nigo boiganyariko bakagwa keregatia babwatani bekia mekyo ya ODM kurwase county yo ya Mombasa bunambu yamono asoko mwali baga agendere nemirobirio yogosanga chinkwana negati ya baraibande nenchire mwego chia koene kia buni kia mekyo ya ODM ngegendrete ase nchiringe yo kuyarigania bosibo bachore bonne mwaka bwechiri bubere na 25 walipata majeraha na wazazi wa wale ambao waliuawa ile mwaka wa 2023 wakati wa ile maandamano ya Azimio na ya mwaka jana ya Gen Z. Nataka wapewe ridhaa au jamii yao wapewe ridhaa. Hiyo vile vile ni sharti ambayo sisi tunaweka tukubaliane. Lakini vile muhimu zaidi ni ya kwamba yale maneno ya kome yasikiwa inaendelea katika taifa letu. Hawa wanachama wa chungwa wa hapa Mombasa wameamua wakanipatia mimi fursa niendelee na mambo ya kufanya consultation. Wameniunga mikono. Kwa mimi natoa shukrani sana kwao. Asanteni sana. Manchomo rigeria se orobotiro ruwae omurayo gwika mekiyo dio mwisho Raila Odinga no tuwikira omweri obwemesa yekionga chinsa ibere ase enchira yobwikano mbuyamona soko sangana into kurinde toskara sengencho omurubiri bwegikaro noro okubwatia segeka egetari egetambe una na Chicago komanya tunyako batoko sanga amange kubwatikana aria yanekiwe ase eikiga na nemona ase ritukoriare otugochia komorikera okongusana no gotindi okugendete koenekiwa ase ebunge ye county ya Nyamira kubwatikana nebikaro bye bunge yo abayigo ebikaro binde byanyare ko babiko genderwa ebya bunge mashinani nche nkuru kwa Clinton Ondigi Wilson Makori na ronkonya kurwa sense moyo muno bwe manyerero kurende timu ingi mayege ikaro nwere ase studio tomira na sense mo ya kabere. Getembe Television ekionga kiamamogusi Superstores nero eduka asorgo ngurigarwa South Nyanza yago ekogo kiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntubwate etime tempo abo bago kolimirimu ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bago tebererie company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingencho au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga babwate chi profile net gauges au bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asimigo babwate Dumrang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia aye chigage emerongibire babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat
MRM niko babwate lifestyle ayogo chena Roman Jinko nabo igo web design babwate igani kabwate chikala bunabonelia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue nabo igo na green. Obutambe bwe mabwate iga niko bokolengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yega ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyara kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukenya ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyo muchigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getemba Television ekeonga kia Mwamogusi.